Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациа абдырраҭара «Амш еиқәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. БРИКС ахәмаррақәа ирылахәыз аԥсуа спортсменцәа ирԥылеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәааҿ. Аԥсны аҟазааразы аԥҟарақәа реилагара аарԥшразы Гагра араион аҟны имҩаԥган ареидқәа. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа Мгәыӡырхәаа ирызку афотоцәыргақәҵа мҩаԥысит Гәдоуҭа. Агәаҭара-аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу, лаҵарамза 23 рзы иҟалаз ацәгьоура аарԥшразы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аусзуҩцәа имҩаԥыргаз оперативтә-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа рылҵшәақәа рыла аиҿахысра иалахәыз быжьҩык рхаҭарақәа шьақәыргылоуп, урҭ рахьтә иаанкылоуп хҩык. Иара убасгьы ишьақәыргылоуп руаӡәык Аԥсны анҭыҵ дшыҟоу. Уигьы даанкылоуп, иаарласны иара аԥсуа ган дрыҭахоит. Аоперативтә-ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵоуп. Аиҿахысраан ԥшьҩык атәылауаа ахәрақәа роуит. 31 шықәса зхыҵуаз атәылауаҩ иԥсҭазаара далҵит. Даҽа хҩык хәуп, ахәышәтәырҭахь инагоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла ахада Владимир Путин ихьӡала адышаларатә шәҟәы ишьҭит Даӷьсҭан иҟалаз атрагедиа инамаданы. Аԥсны ақәыӡбоит иарбанзаалак атерроризм. Даӷьсҭан иҟалаз арыцҳараан иҭахаз рҭаацәа ҳрыдышшылоит ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада ишәҟәаҿы. Ишәгәалаҳаршәоит, рашәарамза 23 рзы бџьарла еибыҭаз гәыԥҩык ауааԥсыра Дербент ауахәама еихсит. Рыԥсҭазаара иалҵит ауахәама апап, иара убас аполициа аусзуҩ даҽаӡәы дхәуп. Убри аамҭазы еилкаахеит Махачкала аҷаԥшьаратә пост ишақәлаз. Аҵыхәтәантәи адыррақәа рыла, атерактқәа рҿы иҭахеит 19-ҩык ауааԥсыра, урҭ рахьтә 15-ҩык аполициа аусзуҩцәа. Даӷьсҭан иҟалаз атеракт инамаданы Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ақалақь Севастополь азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы Владимир Немцови, Даӷьсҭан Жәлар Реизара ахантәаҩы Заур Аскендерови адышшылара шәҟәқәа рзишьҭит. Уаҟа иазгәаҭоуп Аԥсны жәлар еснагь ишыргәалашәо Даӷьсҭан Аԥсны иазыҟанаҵахьоу ацхыраара. Ацәгьоура ҟазҵаз шаанкылахо агәра згоит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба ихатә гәаԥхарала имаҵура шаанижьуаз арзаҳал иҩит. Аусбарҭа амаҵураҿы ишырҳәаз ала, уи макьана анапы аҵаҩӡам, ахәаԥшра иаҿуп. Атуризм знапы алаку ауааԥсыра ақәшаҳаҭым имаҵура ааныжьразы арзаҳал ахьиҩыз. Иара убас атуризм аусхк аҟны аҳәынҭқарратә политикеи аҭышәынтәалареи рынагӡаразы аминистр игәаанагара иадгылоит ҳәа ануп аусбарҭа адырраҭараҿы. Гагра араион аҟны Аԥсны аҟазааразы аԥҟарақәа реилагара аарԥшразы ареидқәа мҩаԥган. Аусмҩаԥгатәқәа еицынарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи араион аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҳәаа нырцәтәи атәылауаа атәылауаҩра змами Аԥсны аҳәынҭқарра аҵакыра дгьыл аҿы рыҟазаара азин шьаҭа аҭареи амиграциатә закәанԥҵара анагӡареи хықәкыс иҟаҵаны Бзыԥ аҳаблан имҩаԥган ареидтә усмҩаԥгатәқәа. Ас еиԥш усмҩаԥгатәқәа еицынарыгӡеит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи араион аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзуреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзура аҵакыратәи аҟәшақәеи русзуҩцәа. Имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа ирыбзоураны Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭахь иаанкыланы рдокументқәа ргәаҭаразы инаган 50-ҩык аҳәаа нырцәтәи атәылауаа. Иагьшьақәыргылан 23-ҩык аҳәаа нырцәтәи атәылауаа ареспублика аҵакыра аҟны закәан шьаҭада ишьақәыргылоу аԥҟарақәа еилаганы рыҟазаара. Гагра араионтә ӡбарҭа қәҵарала иаанкылаз атәылауаа рахьтә азакәан еилазгаз 18-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарра административтә зинеилагарақәа рзы акодекс актәи ахәҭа 155-тәи ахәҭа аҷаԥшьбатәи азгәаҭа инақәыршәаны ахара аԥсадыршәан. Убасгьы араионтә ӡбарҭа ӡбамҭала хәҩык атәылауаа Аԥсны иалҵан. Ас еиԥш агәаҭарақәа аԥхьаҟагьы ирыцҵахоит. Апроект «Афырхаҵара ыӡӡом» аҳәаақәа ирҭагӡаны Сергеи Дбар ихьӡ зху Гәдоуҭатәи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аҟны еиҿкаан Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз Мгәыӡырхәаа рфотоцәыргақәҵа. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школи амузеии. Мкәыӡ Рхәынтәи Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа ирызку аматериалқәа реизгара иаҿуп ақыҭа абжьаратә школ аколлективи аҵаҩцәеи еицхырааны 2020 шықәса инаркны. Аинформациа аизгара ус имариам, избанзар аибашьра ду иалахәыз аветеранцәа реиҳараҩык рыдунеи рыԥсаххьеит, рыхшара, рабацәа, рабдуцәа реибашьратә ҭоурых инарҵауланы издыруа рацәаҩӡам. Ус шакәугьы, иахьазы 228-ҩык аветеранцәа рнысымҩа иазку аинформациа ԥшаауп. Ацәыргақәҵаҟны аҭааҩцәа ирбар рылшон урҭ рфотосахьақәа. Иҟоуп зфотосахьақәа ҳамам, аха ирыдҳәалоу аинформациа ҳаԥшааит, аҩнаҭақәа рҿы фотосахьақәа еиқәханы ирымаӡамызт. Иҟоуп ирызкны фотосахьақәа ҳамоуп, аха иацҳҵартә еиԥш рнысымҩа зтәы ҳамам рацәаҩуп, аха хықәкыс иҳамоуп раԥхьаӡа иргыланы аамҭақәа шцо ҳбоит, иахьа иахьынӡауоу убырҭ ирыдҳәалоу аинформациа аиқәырхара. Убри хықәкыс иҟаҵаны, Гәдоуҭа араион, Аҟәа, уаҟа иҟаз архивқәа аус рыдуланы, иҳалшоз аинформациа иахьатәи аамҭазы еизганы иҳамоуп. Аинформациа аизгараҿы ацхыраара ҳарҭеит, аиашазы, усҟантәи аамҭазы зыԥсы ҭаз, иара Мгәыӡырхәа ақыҭа акыр шықәса ақыҭа хадас иҟаз, анаҩс абыргцәа рхеидкыла иалахәыз Леиба Константин адунеи иԥсаххьеит, аха ҳахьӡеит убригьы Мгәыӡырхәаа ирыдҳәалаз аинформациа аиҿцәажәара аизгара. 228-ҩык Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ирызку аинформациа ҩ-бызшәак рыла еиқәыршәоуп, акьыԥхьразы аамҭа анааиуа, аԥсышәалеи урысшәалеи аԥхьара аҭагылазаашьа роуртә еиԥш. Иааизакны аибашьра ду иалахәыз Мгәыӡырхәаа рхыԥхьаӡара адырранҵақәа рҿы аҽаԥсахуеит. Џьара 300-ҩык инарзынаԥшуа, даҽаџьара 600-ҩык, 700-ҩык. Аха уажәтәи ацәыргақәҵаҟны ииашаны ишьақәырӷәӷәаны иҟоу 228-ҩык ирызку аинформациа ауп. Иара иҳамоу аҭагылазаашьа ҳхы иархәаны ааԥхьара ҟасҵар сҭахуп. Аӡәыр издыруа, аинформациа здыруа, мамзар афотосахьақәа ззеиқәханы иҟоу аӡәыр дыҟазар, ҳара макьана иазҳархиаз уеизгьы акьыԥхьахь инагаӡам, аҭагылазаашьақәа ҳаур, иҭҳажьыртә еиԥш, убрахь иагәылаҳҵаратә еиԥш, Мгәыӡырхәа иалҵыз аӡәыр здыруа дҟалозар, хымԥада аинформациа ҳақәдыршәарц убри аҩызагьы аҳәара ҟаҳҵоит. Даара ахьааи агәаҟреи аԥсуа жәлар ирзаанагеит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду. Иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы хабарда ибжьаӡыз, зхаҭара шьақәыргылам аибашьцәа. Мгәыӡырхәа ақыҭан иҟоуп зышәқәа кыз аҭаацәарақәа. Аха иара убасгьы имаҷым аибашьра ашыра иалҵны зыԥсадгьыл еиқәырханы аҭынч ԥсҭазаарахь ихынҳәыз. Ацәыргақәҵа иалахәын аибашьра аветеранцәа рмаҭацәа, урҭ рабдуцәа, рандуцәа рҭоурых иазааҭгылеит. Изызҳауа абиԥарақәа иргәалашәоит, ҳаҭыргьы рзақәуп реиҳабацәа бџьар хымцала ирзааргаз аиааира ду. Мгәыӡырхәаа рыӡӷабцәа гәымшәақәа аӷашәа иҿагылшәа қәԥон, зынӡак игамӡаӡак иахьаӡрақәа шәыԥсадгьыл гәакьа шәыхьчон. Иара убас Мгәыӡырхәа ашкол аҵаҩцәа инарыгӡеит аибашьра ду иалиааз ашәақәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Гәдоуҭатәи Аџьынџьтәылатә еибашьра амузеи аиҳабы Гәыгәыса Џьакырԥҳа иазгәалҭеит, апроект «Афырхаҵара ыӡӡом» аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион ақыҭақәа зегьы рҿы аибашьра ду иалахәыз аветеранцәа ирызку аинформациа аизгара напы шадыркыз, анаҩс егьырҭ ақыҭақәагьы рҟны ацәыргақәҵа еиҿкаахоит. Абас еиҳараӡак абри ҳзалагаз ақыҭақәа рҿы еиҳараӡак ихырцәыӡыз, ихаанымхаз рацәаӡахеит. Ҳара имҩаԥаҳгон 1984 шықәса рзы, 84 шықәса рзыҳәа Мгәыӡырхәа араионқәа зегьы рҿы. Убасҟан 111-ҩык рыԥсы ҭан, убри афотосахьагьы ыҟоуп. Иахьа аӡәгьы аанымхаӡеит, аиҳәшьцәа иҟазгьы убарҭ реиқәырхара азыҳәоуп. 23 қыҭа рҿын зегьы ацәыргақәҵа ҟаҳҵон. Еиҳараӡак зегь реиҳа иахьҭахаз ақыҭа дуқәа Лыхны ақыҭеи Ҭырԥшь ақыҭеи ирацәоуп убра иалахәыз. Ланархәатәи ҟаҳҵеит. Нас уи ашьҭахь Ҷандара, нас Жәындырԥшь рзегьы абас еишьҭагыланы ицоит. Агәалашәара ыҟанаҵ ԥсра рықәым аиааира ду ҳзаазгаз афырхацәа. Урҭ рхаҵара, рыгәаӷьра ҿырԥшыгоуп абиԥара ҿарацәа рзы. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Адам Рыџьниа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аспорт хәмаррақәа БРИКС хыркәшоуп. Аԥсуа спортсменцәа рыҩныҟа ихынҳәит сааҭқәак раԥхьа. Аԥсни Урыстәылеи рҳәааҿы ҳделегациа ирԥылеит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳкорреспонденти ҳоператори. Шәаҳәаран, кәашаран, алҵшәа бзиақәа аарԥшны зыҩныҟа ихынҳәыз ҳаспортсменцәа ргәалаҟазаара рыҿцәажәарақәа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭаҿы. Уажәы азеиԥш еихшьаалақәа ртәы дазааҭгылоит Асида Саӷариаԥҳа. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны ахьтәы медал Аԥсны иазааигеит абоксиор хьӡырҳәага Герман Ҳарџьниа. Белоруссиа ахаҭарнак Владислав Смоловски даҵырхын афинал бжаҿы еиду араб тәылақәа рхаҭарнак днеин даҭлеит. Уаҟагьы иара агәра ҳиргеит афинал аҟны ахьагара шилшо. Ус иагьыҟалеит, Узбекистантәи абоксиор дагьиааиуеит. БРИКС ахәмаррақәа рыҟны игеит Аԥсны агимн. Ари ҳәаа змам гәырӷьароуп адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны аԥсуа бираҟ шьҭыхны анашьара ацеремониаҟны аспортсмен иалкаара. Очень большую радость и гордость за то, что я в первую очередь выступаю за свою республику под своим флагом. И то, что впервые в такое масштабное мероприятие приглашают нашу республику и стать первым, это очень для меня многое значит. Я очень горд, очень рад. Очень сложный бой, наверное, самый сложный бой, потому что вот у меня первый бой прошел, второй бой, у меня вот это все накопительная усталость, боли в мышцах, в руках, в спине. Особо никакие я витамины не пью, капельницы не делаю, как вот профессиональные спортсмены делают, восстанавливаются, я этого не делал. И вот так я оставил там, физически у меня сил немного было на самом деле, но благодаря моральному, благодаря духовному я вот это все смог связать, еще поддержка, они мне как будто свою энергию давали, там с абхазским флагом сидели. «Герман, Герман, Абхазия», вот это я все слышу, семья моя по телевизору трансляцию смотрит, вот так энергию дает свою, скажем так, это очень мне сил давало, я об этом думал, и я не мог оступиться. 12 мшы ирылагӡаны аԥсуа спортсменцәа адунеи иадыруа иҟалеит, ирылдыршеит арена ду аҟны рҟазара аарԥшра. Атәылақәа рыбжьара аспорт хәмаррақәа БРИКС хыркәшоуп. Азеиԥш еихшьаалақәа рыла Аԥснытәи амилаҭтә команда 60 тәыла рыбжьара 13-тәи аҭыԥ ааннакылеит. Актәи аҭыԥ аҟны игылоуп Урыстәылатәи акоманда, анаҩс Белоруссиа, ахԥатәи Китай. Аԥсуа спортсменцәа рзы ихьӡара бзиахеит адунеи жәларбжьаратәи аренаҟны ари аҩыза аҳаҭыртә ҭыԥ аанкылара. 12 мшы ирылагӡаны ҳаспортсменцәа ирылдыршеит ахьтәы медалки араӡынки аџьаз медалқәа хәбеи ргара. БРИКС ахәмаррақәа ахыркәшара мҩаԥысит Мирни аҳаблаҿы. Уи ҳалахәылацәа ирыдгылан 820-ҩык артистцәа злахәыз 17-тәи амилаҭтә ныҳәа, ажәларқәа рыхәмаррақәа, аспорттә еиндаҭларақәа, аныҳәатә концерт уҳәа еиуеиԥшым апрограммала еиҿкаан иара. В шахматах, если начинают белые играть, а здесь наоборот. БРИКС ахәмаррақәа мҩаԥысуан Казань ҳазҭо амза 12 инаркны 23-нӡа. Жәларбжьаратәи аспорттә еицлабра еизнагеит 5000-ҩык инарзынаԥшуа аспортсменцәа. Аԥсны ахьӡала иқәгылеит 62-ҩык иреиӷьыз ҳаспортсменцәа. Дара рҟазара аадырԥшуан атлетика лас, абокс, ашахмат асра, дзиудо, каратэ, фиџьатал, амҵәышәымпыл, ашьапылампыл, самбо, аԥкьаҭымпыл ақәԥара, ушу амаҟақәа рыла ақәԥара рыхкқәа рыҟны. Араӡны медал игоит абырзен Римтәи ақәԥаразы иқәгылоз Рамазан Арапҳанов. Аџьаз медалқәа ирыԥсахоит Биата Рышԥҳа, Инал Гаделиа, Даниел Харчлаа, Марат Кәакәасқьыр, Раҳман Напиџьев. Атәылақәа рыбжьара амультиспорт хәмаррақәа БРИКС Урыстәыла зегь раасҭа иреиҳау жәларбжьаратәи еицлабраны иԥхьаӡоуп аҵыхәтәантәи ҩышықәса. Иааидкыланы БРИКС ахәмаррақәа рыҽрыладырхәит 60 инарзынаԥшуа атәылақәа. Аԥсны азы ас еиԥш зыҩаӡара ҳараку аицлабра аҽалархәра аҵак ду аман инхоит ҳтәылазы. Иҟоуп агәаанагара, ҳаԥхьаҟа адунеи жәларбжьаратәи БРИКС ахәмаррақәа аҽалархәразы аԥсуа спортсменцәа еиҳа иазыҟаҵаны ишазнеиуа. Асида Саӷариаԥҳа, Нарсоу Цалкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа ақалақь Ахадара аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи ауааԥсыреи аарыԥхьоит рашәарамза 28 рзы имҩаԥысраны иҟоу акциа «Ицқьоу ақалақь» рхы аладырхәразы. Аҟәа ақалақь Ахада Беслан Ешба акциа амҩаԥгаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Ҳазҭоу амза алагамҭаз еиҿкаауп ақалақьтә штаб. Ауааԥсыра акциа иадырԥхьаларц аҳҭнықалақь амуниципалтә усбарҭақәа реиҳабацәа адҵа рыҭоуп, зхатәы ҩнқәа рҿы инхо ауааԥсыра рыкәша-мыкәша дрыцқьарц раԥшьыргоит. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. бзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа! Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҳазҭоу амчыбжь актәи азбжаз амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҩадантәи иааиуа аҳауа. Уи иабзоураны амш шәшьуеит, ақәа леир алшоит ахәылбыҽха. Аҳауа ԥхара ҳаракхалоит, 28 градус рҟынӡа, ҿырԥшралатәи аҳауацәакыра акәзар, ишыҟац еиԥш иаанхоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ахәылбыҽха ақәа леир алшоит. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 26 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 27 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Афон Ҿыц ҽынла 10 градус ыҟоуп, уахынла 22 градус рҟынӡа. Аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леир алшоит ҭыԥқәак рҿы. Очамчыра иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 27 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь иахьаҵанакуа ҽынла 10 градус, уахынла 20 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 16 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 28 градус рҟынӡа иԥхарахоит, уахынла 22 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 17 градус, уахынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, араҟа аԥшаласра 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 10 градус, уахынла 22 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра араҟа 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 26 градус ыҟоуп, аҳауақәыҟәҟәара ҳаракуп, илаҟәхалоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит, ҩаԥхьа ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.